tissue, please? Matt Glees and Addison down on E. Who's on? I'm gweithio in heno. Paratoi'r bwyd, gweini, gastri. Mae'n rhieni I mor... ..mor intense. Mae pa mae dad yn joi y dŵt ma. I ladd, credir I adynywed. Sa ti'n gweld lot I ti? Chadi dy hi. Di Glenda'n gwybod bod ti'n lleis I dwylo? Wedi'r gwbl y diafol yw diogi. Bob, dwi'n ni weld mor losses. Gnafo! Pan yng nghofio mae pwrdd hyn.